Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, Tamai, ko e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he talamalu kakato ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā moʻoku ke u fakakakato atu hono fakahoko ʻetau polokalama Taimi pea mo e ʻEiki ki he pongipongi ko eni. Kole pē muʻa ke fai haʻatau lotu kimuʻa pea tau toki kamata. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻAfiona ko e toko tolu, ka ko e taha pē. Mau fakafetaʻi ʻEiki he ʻoku ke aoniu, pea ʻoku ke fakaleveleva. Tala mai ʻo ka mau ka kole ha meʻa ʻi ho huafa ʻoku ke ongona, pea ke tali. Ko e ʻOtua ofi mai koe, ʻikai te ke mamaʻo. Neongo ʻoku ʻikai te ke ʻafio ʻi homau fakaesino. Ka ko e ʻOtua taʻehāmai pē koe ia ka ʻi hoʻo lotolotonga ʻoku ke kau fakataha mo kimautolu. Mau fakamālō atu ʻe Tamai koeʻuhi ko hoʻo fakalelei ʻoku fai ki heʻemau ngaahi moʻui, mau aʻusia mai ai e pongipongi ko eni. Pea fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi fekau kuo ke akonekina ʻaki ʻa kimautolu. Pea mau ofo hake koeʻuhi ke fai ʻemau feohi, pea mau feohi ʻi he laumālie, pea mau feohi ʻi he moʻoni. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi lelei pea ko e fungani ʻo e meʻa hono kotoa, ka ko hoʻo ʻofa, ʻi he foaki ho ʻAlo ko Sīsū ka mau moʻui ai. Vete ʻemau ngaahi angahala, fakatauʻatāina ʻemau ngaahi moʻui, pea neoʻi ai kimautolu, ke mau hokosi e māʻoniʻoniʻanga ʻo hoʻo ʻAfio ʻia Kalaisi Sīsū. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ʻi he pongipongi ko eni. Vete atu e ngaahi tōnounou mo e ngaahi angahala kotoa pē ʻo e anga ʻemau ngaahi faianga, ʻi he ngaahi holi ʻo e mata, e holi ʻo e kakano mo e ʻafungi ʻo e moʻui. Ka ke afeitaulalo mai ʻe ʻOtua fakamaʻa, pea ke fakatauʻatāina kimautolu. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa hoko ʻemau ngaahi angahala ko ha fakapūlonga ia ki he ʻafio hifo ʻa hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ka lava fai ʻetau feohi tuʻumaʻu, ke mau fakaongo kiate koe mo hoʻo folofola, pea ke mau talangofua ki he meʻa kotoa pē te ke akonekina ʻaki ʻa kimautolu ʻi he pongipongi ko eni. Tāpuaki mai ʻOtua e siʻi faʻahinga kotoa pē te mau feohi ʻOtua ʻi he ngaluʻea, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē, e fānau pea mo e fāmili hono kotoa, ʻi Tonga ni pea ʻi muli na. Ke fakaʻā homau ngaahi mata fakalaumālie, fakamaama kimautolu, ke mau sio meʻa fakaofo, mātā meʻa toufeiva ʻi he folofola ʻa hoʻo ʻAfio. Tataki ʻa koe ʻOtua ʻemau fononga, fakalea hoʻo tamaioʻeiki, ke muʻomuʻa pē koe ka mau muimui ʻo fakaongoongo kakato kiate koe. ʻOku mau fai e lotu ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau fai fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻoku tau ʻunuʻunu mai mo ia he pongipongi ni ke lau atu pea fai mei ai haʻatau fakalotolahi, feʻinasiʻaki ʻo e pongipongi ni. Hā pē ia ʻi he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, hono ʻeiki tohi ko ia ʻe Sione, vahe 16, pea ko e veesi ko ia hono 16 ki hono 24. Sione vahe 16, veesi 16 ki he 24. Pehē hono fakalea: Toe siʻi, pea ʻe ʻikai te mou kei mātā au. Pea toe siʻi atu, pea te mou sio kiate au. Ko ia naʻe fepehēʻaki ai ha niʻihi ʻo ʻene kau ako, Ko e hā eni ʻoku ke lau mai, ʻoku ne lau mai? Toe siʻi, pea ʻe ʻikai te mou mātā au. Pea toe siʻi atu, pea te mou sio kiate au, pea mo ʻene lau, Ko ʻeku ʻalu ni ki he Tamai. Pea nau pehē ki ai, Ko e hā tuʻa e meʻa ni, ʻa ʻene pehē, Toe siʻi? ʻOku ʻikai te mou ʻilo pe ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻo ʻene lea. Pea meaʻi ʻe Sīsū ʻoku nau fie fehuʻi kiate ia. Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko eni koā e meʻa ʻoku mou fakakikihi ki ai, ʻa ʻeku pehē, Toe siʻi, pea ʻikai te mou mātā au, pea toe siʻi atu, pea te mou sio kiate au ʻo. Ko eni, ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, te mou tangi ʻe kimoutolu mo tangilaulau, kae fiefia ʻa māmani. Te mou mamahi, kae liliu hoʻomou mamahi ko e fiefia. Kalanga ha fefine ʻoku ne ongoʻi mamahi, koeʻuhi kuo hokosia hono taimi. Ka ka fāʻeleʻi leva e tama, ʻoku ʻikai te ne kei manatu ki heʻene faingataʻaʻia, heʻene fiefia ʻi he fanauʻi ʻo ha tangata ki māmani. Pehē, ʻoku mou ongoʻi mamahi ʻe kimoutolu ʻi he taimi ni, ka te u toe sio kiate kimoutolu, pea ʻe fiefia homou loto, pea ko homou fiefia ʻe ʻikai ʻave ʻe ha taha. Pea ʻi he ʻaho ko ia ʻe ʻikai te mou fehuʻi ha meʻa kiate au. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, kapau te mou kole ha meʻa mei he Tamai, te ne ʻatu kiate kimoutolu ʻi hoku hingoa. Teʻeki te mou kole ha meʻa ʻe taha ʻi hoku hingoa, ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻE mou kole pea te mou maʻu, koeʻuhi ke kakato hoʻomou fiefia. Ko ia ia e lēsoni, lau ke fai mei ai haʻatau fakalotolahi, feʻinasiʻaki ʻo e pongipongi ni. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa e kaveinga ʻoku tau ʻunuʻunu mai mo ia ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku pehē, kole kia Sīsū, kole ke maʻu, kole kae kakato. Kole kia Sīsū, kole ke maʻu, kole kae kakato. Pea ko hono potu folofola tefito ko e Sione vahe 16 veesi 24, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea, teʻeki te mou kole ha meʻa ʻe taha ʻi hoku hingoa ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻE mou kole pea te mou maʻu, koeʻuhi ke kakato hoʻomou fiefia. Ko e potu folofola ko ia ʻo e pongipongi ni ʻoku tau ʻinasi ai, hanga ʻe Sīsū ʻo fakanofonofo ʻa ʻene kau ako, koeʻuhi ke mahino kiate kinautolu ʻe hoko mai e taimi ʻe ʻikai te nau kei toe feohi pea mo ia, ka te ne hiki atu ki he Tamai. Koeʻuhi pē ke talateu kiate kinautolu ʻa e hoko mai ʻa hono fetongi ko e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke feohi, tuʻu maʻu mo kinautolu ʻi he taimi ʻe mavahe atu ai. Hangē naʻe meaʻi pē ʻe Sīsū ʻa ʻenau fepōtalanoaʻaki, hangē ʻoku nau teʻeki pē ke mahino kiate kinautolu ʻa ʻene pehē ko e toe siʻi, toe siʻi te u ʻalu atu, pea toe siʻi te u toe foki mai. Ko e hā nai hono ʻuhinga ki heni Sīsū? Pea toe heʻaki ʻe Sīsū ʻa e fakakaukau tatau pē ko ʻeku ʻalu kae hoko mai e Laumālie. Ko e tokotaha ko ia, ʻa e veesi ki ʻolunga ʻoku talanoa ai, te ne lea oʻo. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē ne u fakahā kiate kimoutolu, te ne fakahā atu pea fakahinohino ʻa e meʻa tatau pē ʻa ia ne u fakahā atu. Feinga pē ʻa Sīsū ko e ʻuhinga ke fakamanatu pea fakamahino ki he kau ako ʻoku ʻi honau lotolotonga maʻu ai pē ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. ʻIkai te nau tuenoa, ʻikai te nau liʻekina. Ka ko e hoko mai e Laumālie te ne fāʻofale ʻiate kinautolu, ʻo tataki kinautolu ʻi he hala fononga pea mo e fekau ʻoku ne tuʻutuʻuni ke nau fakahoko. Pea lea ʻaki e folofola ʻa Sīsū he veesi ko ia hono 24, ʻe hoko mai e Laumālie ʻi he tokotaha ko ia ʻoku ne haʻu ʻi hoku hingoa. Talamai kapau te mou kole ha meʻa ʻe taha, mou kole ha meʻa ʻe taha ʻi hono huafa, talamai te ne tali. Pea ko ʻene tali ko ia ʻe kakato ai hoʻomou fiefia. ʻE nofo ʻeku fakalotolahi he pongipongi ni, ʻeku feinga ke u fakamatala e ngaahi nāunau ʻo e ʻOtua. Ko e taha ia ʻeku ngaahi fakalaulauloto he pongipongi ni, e ngaahi nāunau ʻe tolu ʻo e ʻOtua, hono three character, ʻoku makatuʻunga ai ʻa e tali lotu ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke kakato ʻetau fiefia. Ko e fehuʻi naʻa ku fokotuʻu hifo, pea ko e poupou pē ia ki he fehuʻi tanumaki ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku kakato ai ʻetau fiefia ʻi heʻetau kole ʻi hono huafa? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku kakato ai ʻetau fiefia ʻi heʻetau kole ʻi hono huafa? Ko e foʻi nāunau ʻe tolu ko eni. ʻUluaki, ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau kole ki ai, ko e ʻOtua foaki meʻa lelei. ʻI he fakapapālangi, he's a good giver. God is a good giver. Ko e fakamatala ko ē ʻoku fai ʻe he Kosipeli ʻia Mātiu vahe 7 veesi 9 ki he 11. Talanoa ki he nāunau foaki meʻa lelei ko ia ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe he folofola ʻa Sīsū ʻo ne pehē, ko hai ʻia moutolu ʻe kole haʻane foha, ka ne ʻi ha foʻi mā, pea ne ʻoange ia ha foʻi maka? Ko hai ʻiate kimoutolu ʻe kole haʻane foha ke ʻoange ha mataʻi ika, pea ne ʻoange ia ha ngata? Pea kapau foaki meʻa lelei hoʻomou Tamai ʻi māmani, ka ko e faʻahinga kovi kinautolu, fēfē ai hoʻomou Tamai ko ia ʻoku ʻi hēvani? ʻA ia ko e fakamanatu mai ko ē folofola tefito ko ē ʻo e ʻaho ni, ko e ʻOtua, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku kakato ʻetau fiefia, he ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua foaki meʻa lelei. Ko e ʻOtua foaki meʻa lelei. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa e ʻa e nāunau ʻo e Tamai ʻoku tau tauhi ki ai, hangē ko e maama ko ia mei he kosipeli, ʻoku ne ʻofaʻi kitautolu. ʻI heʻetau tutupu hake ko ē ko e fānau, ko e makatuʻunga ʻo ʻene ʻofa, ko e fakafōtunga ʻene ʻofa ʻoku ne foaki, pea ʻoku ne foaki meʻa lelei maʻa kitautolu. Ko e foaki meʻa lelei ko eni ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e hā pē meʻa ʻoku tau kole pea ʻoku ne ʻomai. He koeʻuhi kapau ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke sai, ʻikai ke ʻomai ia ʻe heʻetau Tamai fakaemāmani. Pea ko e fakakaukau tatau pē ʻi he foaki meʻa lelei ʻa e ʻOtua. Ko e foaki meʻa lelei ko ē ʻa e ʻOtua, ʻi heʻetau kole ki ai, ʻoku malava pē ke ne ʻomai ko e ʻio, ʻoku malava pē ke ne ʻomai ko e ʻikai, ʻoku malava pē ke ne pehē mai, toe kiʻi tatali atu, toe kiʻi tatali atu foha, he ʻoku ou tui au he ʻikai ke ʻoatu e meʻa ko eni ʻo lelei maʻau, pe te ke ngāueʻaki lelei ia. ʻA ia ʻoku pehē hono fakamatala e nāunau foaki ko ia ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua foaki meʻa lelei, ne foaki pē meʻa ʻe lelei kiate koe. Pe ko e ʻio, pe ko e ʻikai, pe ko e tatali atu kae toki foaki atu pē he taimi ko ia ʻe ʻaonga ai kiate koe. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻe taha ʻi he ʻIpiseli ʻa Sēmisi vahe 4 veesi 3. Talamai ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke tali ai ʻetau kole, koeʻuhi ʻoku, we are not asking with the right motives. Pe ko ha tūkunga loto totonu. Ko e kole pē ia ko e ʻuhinga ke fakahōhōloto ʻetau ngaahi fiemaʻu pea mo e fakaʻamu fakaekitautolu, ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai e ʻOtua ē. ʻA ia ko e fakamāpopo ia, nāunau fika ʻuluaki e ʻOtua, ʻi hono ʻulungaanga ko e ʻOtua ke foaki kiate kitautolu, ko e ʻOtua foaki meʻa lelei. ʻIkai ke ne foaki ia ha meʻa ko e ʻuhinga he ʻikai ke lelei maʻa kitautolu, pea ʻikai ke kakato ai ʻa ʻetau fiefia. Ko e konga hono ua ko ia ʻo e nāunau ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻi heʻene foaki ʻoku kakato ai ʻetau fiefia, ko e ʻOtua lahi. Talanoa ʻIpiseli ko ia ʻa Paula ki he kāingalotu ʻEfesō, vahe 3 pea ko e veesi 20. ʻOku ne lava ke fai maʻa kitautolu ʻo mahulu atu noa pē ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau kolea, fakaʻamu, pe te tau fakakaukau ki ai. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua siʻisiʻi eni ia. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua eni ia ʻoku fakangatangata ʻe ha taimi, pe ʻoku ʻi ai nai ha meʻa ʻe lahi ki ai, pe ko ha meʻa ʻe siʻisiʻi ki ai. Ko e ʻOtua eni ia ʻoku ne mafeia ia e meʻa hono kotoa pē. Ko hono ngaahi huafa ʻoku huaʻaki ʻi he Fuakava Motuʻa, ngaahi huafa eni ʻo Sihova ʻoku ne fakamatalaʻi ko e ʻOtua lahi ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki ai. Talamai ko ʻEla Loʻi ia. ʻOtua ia ʻoku hā mai ʻi heʻene ʻafioʻi kitautolu, ʻoku ne ongoʻi ʻetau tautapa. Ko e ʻOtua ia ko Sātai, ko e ʻOtua māfimafi. Tau takaofi ki ai, ʻoku ne ongona kitautolu, pea ʻoku ne fakahaohaoa ʻetau ngaahi moʻui. Ko hono tolu ko Sihova Siaila. Sihova Siaila ko e ʻOtua tokonaki mai. Tō foki e folofola ko eni he Fuakava Motuʻa, makatuʻunga ʻi he feilaulau naʻe fai ko ia ʻe ʻEpalahame. Hanga he ʻEiki ʻo fakamahino kia ʻEpalahame, ko ia ko e ʻOtua lahi, pea te ne tokonaki pē ia e meʻa fakatatau ki hono finangalo. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi e ʻulungaanga hono ua ko eni ʻo e ʻOtua, kapau ko ha fānau ako koe, kapau ko ha tokotaha koe ʻoku ke nofo fakaʻamu ki he ngaahi meʻa ʻoku taʻemalava, ngaahi meʻa ʻoku ke pehē ʻoku mahulu atu ʻi hotau mafai fakaetangata. Fakamanatu e fekau hono ua ko ia ʻo e fakalotolahi e pongipongi, ko e ʻOtua lahi ia. Ko e ʻOtua lahi ia. Pea neʻineʻi pē ke ʻuhinga ʻa e fakalotolahi ʻoku fai ʻe Sīsū ko e ʻaho ni, ʻe kakato hoʻomou fiefia. ʻE kakato hoʻomou fiefia he ko e ʻOtua lahi au. Kapau te mou kole mai kiate au, tau kole, tau kole ʻi hono huafa. Ko e makatuʻunga hono tolu te u talanoa ki ai. Ko e ʻOtua ko eni ʻoku tau kole ko ē ʻi hono huafa, ʻEiki ko Sīsū, ko e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea ko e Tamai ʻofa ia. Tau tui tau ngaʻunu atu eni ki he uike ni pea mo hono fakamanatua ko ia ʻo e Sāpate ʻo e ngaahi tamai. ʻOku ʻikai ke puli ki he tokotaha kotoa koeʻuhi ko e fatongia fakatamai ʻoku nau ʻinasi ʻapi ʻo nau ngaahi tamai. ʻE pehē pē ki he ngaahi kakai ʻoku nau hoko ko e tamai kiate kinautolu. Fatongia fakaetamai ko ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ʻofa ko ia ʻiate kitautolu, ʻoku ne foaki pē ia e meʻa koeʻuhi ke kakato ai ʻetau fiefia, koeʻuhi ko ʻene ʻofa, ko ʻene ʻofa ʻi heʻene fānau. Pea ko e fakatuʻamelie ia ʻo e pongipongi ni, ʻoku tau ʻamanaki pea tau fakatuʻamelie ʻi he palōmesi ko ia ʻo e veesi hono 24. He koeʻuhi ko ʻene tali lotu, he koeʻuhi ʻoku ʻofa kiate koe. Ko ʻene fakaai ko ia ʻetau kole ke kakato ʻetau fiefia, he koeʻuhi ko e ʻOtua ia ʻoku ʻofa kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui ʻe kāinga, ʻoku tau ʻinasi he pongipongi ni, mahuʻinga ʻetau kole, tau kole ʻi hono huafa, he koeʻuhi ʻoku ne ʻofaʻi, pea ʻoku ne ʻafioʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fiemaʻu. Ko e pongipongi ni, ko e ngaahi fakakaukau ia ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoatu ke fakalotolahiʻi ʻaki kitautolu mo ʻetau fononga ʻoku fai ʻi he tui. Manatuʻi maʻu pē, ko e kakato ʻetau fiefia heʻetau kole ʻi hono huafa, he koeʻuhi ko e ʻOtua foaki meʻa lelei ia. ʻUluaki. Ko e ua ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku lahi. Ko hono tolu, ko e ʻOtua ia ko ʻetau Tamai. Ko ʻetau Tamai ʻoku ʻofa lahi kiate kitautolu. Kole pē ke tau fai ʻetau lotu ʻi he pongipongi ni. Tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi kaveinga ʻoku ʻinasi e tokotaha kotoa koeʻuhi ke tau hūfia. ʻOku ou tui pē ʻoku ou fie poleʻi pē kitautolu ke tau lotu pē ʻi he maama ʻo e folofola ʻo e pongipongi ko eni, ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ko e ʻOtua ʻoku tali lotu. ʻA ia ʻi heʻene tali lotu, ʻoku tokoni ai ʻo kakato ʻetau fiefia ʻi he fononga ʻoku tau fai. Tau lotu ange pē muʻa ʻi he kaveinga ʻuluaki ko ia, ʻilonga ha meʻa ʻoku tālaʻa ho loto, ngaahi meʻa ʻoku hā taʻemalava, pe ʻoku ke pehē ʻoku ngalingali he ʻikai ke hoko ia, ʻikai ke ʻi ai nai ha ʻamanaki ia ʻi he meʻa ʻoku tuku ʻi ho loto. ʻOku ou fakaafeʻi koe ke lotu ʻo tala ki he ʻOtua. Tala ki he ʻOtua e ngaahi fakaʻamu pea mo e fiemaʻu ko ia pea tau tui. Tau tui ʻi hono huafa ʻoku māfimafi pea lahi. Pea ʻi heʻene ʻofa, ko e ʻOtua foaki meʻa lelei ia te ne mafai ke ne fakaai ʻetau ngaahi fiemaʻu ʻo fakatatau ki hono finangalo. ʻOku ou tui ko e kaveinga ʻuluaki pē ia. Pea kaveinga hono ua ke u fokotuʻu atu ke tau lotu ki ai. ʻOku ʻi ai foki ʻa e kaveinga fakaʻaho pē ʻo e kautaha lau Tohi Tapu ko hono hūfia e ngaahi akoʻanga. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni ko e hūfia e ʻapiako Hōfangahau. Koeʻuhi ke tau kau fakataha hono hūfia pea mo hono hapai ʻi he feingaanga lotu ko eni. Ko e ngaahi kaveinga kehe pē ʻoku ke fakaʻamu ke fakahā ki he ʻEiki he lotu. Ka ʻoku ou poleʻi koe ke tau kau fakataha ʻi he lotu ʻo e pongipongi ni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, fakafetaʻi atu kiate koe, koeʻuhi ko e palōmesi ʻa hoʻo ʻAfio ʻoku ke hanga ʻo tuku ʻi homau lotolotonga ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku mau maʻu ʻamanaki ai pea ʻoku fiefia ai homau loto. ʻIkai koeʻuhi ko ʻemau sio ko ha meʻa ʻoku mau malava ke fai. ʻIkai ko e pehē ko ʻemau sio ki ai ko ha faʻahinga koloa fakaemāmani. Ka ko ʻemau fiefia he ʻoku mau ʻilo ko e ʻOtua ʻoku mau tauhi ki ai ko e ʻOtua lahi. Ko e ʻOtua ʻoku mau tauhi ki ai ko e ʻOtua ʻoku foaki meʻa lelei. Ko e ʻOtua ʻoku mau tauhi ki ai ko e ʻOtua ʻofa. Pea ko ʻene kātoi e ngaahi nāunau ko ia he pongipongi ni, mau ongoʻi mautolu he ʻikai ke mau hama kimautolu ha meʻa. He ʻikai ke mau tōnounou. He ʻikai te mau vaivai ai he fonongaʻanga. Pea he ʻikai ke ʻi ai e fakatuʻatamaki, koeʻuhi ko e fononga ʻoku mau fai ʻi taimi pea fakaʻosi ki ʻitāniti. Ke fakafetaʻi ia ʻEiki ʻo e pongipongi ko eni, pea mo e folofola kuo ke akonekina ai kiate kimautolu. Ko e ʻuhinga ʻoku kakato ʻemau fiefia ʻi heʻemau kole ʻi ho huafa, he ko Sīsū fai meʻa lahi koe. Ko Sīsū foaki meʻa lelei koe. Ko Sīsū ʻofa koe. Pea ʻoku mau fakamālō atu ai ʻe ʻOtua ʻi he pongipongi ko eni ʻe Tamai. ʻIlonga ʻEiki ha ngaahi loto ʻoku tālaʻa pe puputuʻu. ʻIlonga ʻEiki ha ngaahi fāmili mo ha loto fale ʻe ʻOtua ʻoku nau tuenoa pea hangē ʻoku siva e ʻamanaki. ʻEiki, ʻoku mau kole ʻe Tamai ke ke fakaai, fakaai ʻOtua ʻo fakatatau ki he fuʻu huafa lahi ʻa hoʻo ʻAfio. Pea ke fakaʻilo ʻe ʻOtua ho nāunau kiate kinautolu. Ko e ʻOtua koe, ko e ʻOtua koe ʻo e ngaahi ʻotua. Fakafetaʻiʻanga ia ʻEiki homau laumālie ʻi he pongipongi ni, mo e ikuna ʻEiki ʻa e feohi ʻoku mau fai he taimi pea mo e ʻEiki ʻi he pongipongi ko eni. Ko ʻemau ʻilo, taimi ʻoku mau feohi ai mo koe, mau kole ʻi he loto, pea fakamoʻoni ki ai ʻemau tui. Tamai, te ke hanga ʻe fofonga ʻo tali ʻa e lotu pea mo e kole ʻoku mau fai. Mau fakamālō atu ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi ikuna hono kotoa pē. Fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi lelei ʻoku ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui, mo homau ngaahi fāmili, ʻa e hokohoko ʻaho pē hoʻo foaki pea mo e tauhi kimautolu. Ko e hapai atu ʻi he lotu ni, koeʻuhi ko e Kolisi 46 ʻe ʻOtua. Mau hūfia atu koeʻuhi ko hono puleako, kae ʻumaʻā hono tokoni, ʻumaʻā e tiuta, kae pehē ki he siʻi kau faiako hono kotoa pē. Mau hūfia atu koeʻuhi ko e fānau ako ʻe ʻOtua. Tuku ke mau kau fakataha pē ʻi he tui pea mo e falala ki he fekau ʻo e pongipongi ni. ʻOku mau kole ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi ho huafa, pea kuo ke tali lotu. Ko e tali lotu ko ia ʻoku kakato ai ʻemau fiefia. Tuku ke kakato ai e fiefia ʻa e ʻapiako, koeʻuhi ko e ako ʻoku nau fai, koeʻuhi ko e ngaahi langa fakalakalaka fakaʻekatēmika, kae ʻumaʻā ki ʻuta, kae pehē ki he sipoti, ʻi ʻapiako pē, pea mo e ngaahi malaʻe kehekehe pē ʻOtua ʻoku ke tokonaki ke nau fakahoko pea ngāue. Tuku ʻEiki ke mau kole ia ʻi ho huafa ʻa feitaulalo mai, tokoni, pea ke fakaai, pea ke fakaai ʻo hulu atu ʻe ʻOtua, fakatatau ki ho finangalo. ʻA feitaulalo mai ʻOtua, talia e lotu pea mo e hū mo e fakafetaʻi ʻoku mau fai. Ke kei lāngilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona, koeʻuhi ko e lotu ʻoku hake atu, pea ke aʻau tokotaha pē ia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi tuʻu maʻu mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kimautolu hono kotoa pē ia, pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.